Bayarok, ang tini norogin thani kashi kothomano sawi khanarinai o kothoma angkha khuroksa bukhungni konmung bai ang tini norogni thani sawi khanarinai kothoma angkha buma bupha gori khoroksa sangdarini hamjakma kothoma tini ang norogno sawi khanarinai ang norogni bukhuk pirkha deborma khanawi tongde pulan simi paithak jora khumbating kha sajing songdari bini buma bupha bokuri bosere pruni simino bini ama babu mono yakar kalangkha nok khamai bini ama babu thuithangkha hingke khumati bini mama songbai tongo te bini mama ni busajakni mung hingke suwari khumati sere pruni simino suwari bai tongoi phayo salja khumati sikla sokha te suwari bo sikla sokha o jora wono khumati pula college khao te suwari bo hangkai salja bini mama onyo jagawa thangani nangkha afro bini mama bini bihikno sawi kalangkha khumati bai suwari no gahamkhai nai pore redi hinai jepro bini mama thangmani yagulo khumati ni sago belai hamya angna chengkha salja khumati college thangna nai tongkhulu bini mami khumati no samong khlai di hinai dagi kha afro khumati saka hai mami ani college thangna taimung tongkha dabu bahage ang samong khanyani hinai afro bini mami saka tini college thangna nanya hinai chupchap samongo yagridi hinai nung saboni rangbai oro porewi tong hinai afro khumati mokoli mukti huwi samong khaikya phiaba suwari nokhai sawo college thangdi hinai oboni horo mai chaprobo khumati nokhai mai gakham mui kusumbai chariu phiaba suwari nokhai mai kutung mui khambai chariu obono nogoi khumati sangkha mami moba mui kusum sebla hinai afro bini mami saka sarita abo baino hayakinini nemana phadeno no mui khambai charinai hinai olokhai khumati bo abo baino hamhuya zawai thoka tei bini bukhawa ba sakhaino dukhu nangjaka hopong tui thangliya khumati ni aboni phongo khumati nokni samong humong khai mairok sabai college thangka afro forokni college ni professor bono hamjago hne propose khlaikya haipano khumati bini bok thaiche banchina bai bokok rukha o professor ni mong hingke Nelson asakino khumati no hamjago khumati bo Nelson markhino hamjago phiaba suwari bo Nelson hamjak tongo phiaba suwari Nelson hamjakmani obo Nelson saimaya Nelson salja khumati nang buphang tolawa ringkha hingkai khumati bo thangka Nelson khumati no saka anoni ama babu bai malai redi hinai khumati apro saka ani ama babu kurikha borogano je furuno yagar kalangkha hinai aprobo bini bukhani kokno hologo Nelson sawi khanarikha Nelson bo belaino dukhu nangjaka salsa suwari Nelson bini bukhani ko saka hamjago hinai Nelson suwari no saka angno hamjakya angni ni bai baisi hamjagui tongo hinai oko khanawi suwari bini bumano sawi rikha uloke khumati bini mami kutukha nung tini ni singi Nelson pokdi hinai Nelson suwari no se hamjago hinai tini ni simi nung college porina bart hinai saka tei suwari bai bini mami miliwei khumati no bukha haikhemang boy khumati no sakhamya khiklai toni rikha tei khumati no maibo sariliya khumati rogoi tongkhaibo samong khaidi hinai dagiu haitu thunyo khumati samong khai ma tongkha tei ogo mai gori sakbo hamya bo lengjagoi nogo phaina kisa lerkha afro bini mami khumati no kutukha sababai malai tongoi asugler tong hinai saka yang Nelson bo khumati no khatangjangmani mogui mangsi tongshiwa yang khumati bo Nelson khatangjangmani hanyosi mairok jaliya hanyok tongshiwa haikemang ek mas angkha
borok manaya din salja khomatino khatang jagai Nelson ruto thangkham apro khomati bai lamawa malaikha hinge khomatino sungkha nang tamni college phailia inai khomati kun salia haisni sawilika sakhamiani akon nang thangsidi hinai khomati Nelson dagikha Nelson chaka haipano ang teisa phai tongo hinai okko khnawi bini mami khomatino rukhlai horka abuni horono khomati nokni ongkhorna nangkha afro bini mami no saka mami ang sababai tongnai ano tar rukhlai di hinai haipano gosia bini mami nogor tonelia khombati kapmang buphang tolawa rogoi tongkha kaptei obori horono nogal kotor bai watei bai khai phaika afro khombati sakhameni bisingo tebo bemar kotor manjakha abuni phongono khombati no bura masa nugui tlang thangkha bini nogo tei doctor rok phunugui afro khombati ni laibo kahamkino thangnani nangkha tei khombati no Alpha College admission khai rikha salsa Nelson khombati no naina bagai phaika phiaba Nelson chaimi auko khombati no nokni rikhlai hormani apro Nelson singka khombati nogode tong hinai bini mami saka apro boba biang kobor haingui thangka punya sama khanawa salabai kha thangka hinai haike bini mami Nelson no thokai kok sawi horka tofano Nelson kuno salia gifil phaikya Nelson okokno puitu saya khumar kha thango himano salsa haino hai suari Nelson hamjago hine propose khaisukha haipano Nelson hamjakya hine shawo bo khumar dino rutuknai hine phoriya rangkha haikemang haipano Nelson tabukbo kaijikya kho khumar dino miss khai tongkho salsa bungni college principal katal join dina phaikya afro Nelson no lamsongna kok rojak yang phaikya principal joto ongkhorjak suari bo tongo tei college ni joto student no tongo afro phaibole sabongkha khombati se college ni principal obono nokui suari obak sawi tongkha Nelson bo obak sawi tongkha haipano Nelson no hamjak tongku okok saka Nelson no khombati afro borok Nelson bai no nukhung khawi kaham kurangkhe tongkha bongni songsaro tei agi bini mami pono rikhlaima kogrongno bo sawi khanarika Nelson no ojorao no bini mami phai bono nagar sanka tei suari bo khombati nagari rikha bini mami no tei bini mama okok khanawi bini bihegno asakino kutoka asakino bukha tei bono naikol nai burano bini nogo botone rikha bini bufa salambai bayarok te anisha kora sakra rok ang tini no kasha kok sai khanani na kothamani bisingtei kebuni busana buni busa hine ta hindi nijini busana hine wan shukti nang bono kaham lama phonukha hingkese bobono no maya habe nini bagai bobo kaham khainai haikese sangchine thilango kaham kino tongoi mane tumok tinini okothamano jaja khainke like comment share kanya tapuri te osine lokota langi tongangke subscribe khlai ready te ne rojituna kaham kurang no tongbai hambai